ong·aha ripengrang. Da·alo anga ge·sa vlog video-ko ra·bataiaha. Da·alni vlog video-de mai ong·gen, na·simang niangaibojok, nikaigenokmo. Da·alni vlog video mai ong·gen, an·ching da·o niangna, skip ka·gija an·ching sira niangnamo da·alni vlog video-ko. Uni niode, badiona mancha sokbaenga ma·siaigenmo. Hai, indakode an·ching joljol niangaina. Ia. Re·angengjok, badiona kingking re·angenga, an·ching re·ange niaina. Soka sokjanamo, kandik kandik mesokatgen. Da·o re·angenga. Ia ATM-ba donga, ia chi napangde ATM tangka otrana man·amo. Hai, an·ching niangkuna. Re·angenga. Sokkujaenga. Banona manchan re·angenga. Intang·ha ma·siaigenokmo. Train-ba re·angenga. Train-ba re·angenga, aro manderangba bang·e re·angenga, bachana mancha re·angenga. Da·ona kingbi sokkujaenga, nitogipa biaprangko nikangenga. Hai, an·ching niangkuna bachi mancha an·ching re·gen. Anga bachi mancha re·angenga. Matchotkujaengamo. Ia biaprang sila. Nibo, ia bibalrang bilongen nitoe balenga. Anga re·angenga, ia chipakna re·angengamo. Sokkujaenga, nengengjok, re·nan nengpilengjok. Hai, niangaina, mai mancha dongaming. Bacha manchan re·ongamingmo. Ia Indian flag-ko nikatengaha, angni miksonge re·anggipa biapona. Je biapchiba re·angbo Indian flag-ko nikjokode, amani apani nokona re·anga gita dake gisik ra·amo. Angaba kusi ong·a Indian flag-ko nikani gimin, amani apani nokona re·anga gita dake chanchiatmana. An·ching niangkuna soksrangkujaenga. Sokengaha. Sokengaha, badiona mancha re·enga. Oh, angni senggipa manchara ia train station, railway station-ona sangara re·baa. Da·osa nikjokaneng. Bano mancha sokba, da·osa nikjok ia. Guwahati railway station-ona sangara sokbajok da·oara. Hai, an·ching jebongbo niangtainok, ia railway station-koba niangtainok. Manderang bang·e donga. Ia manderang bang·an dimangba an·ching niangna, matchotgimina niangainamo. Ia kattokenga train sapdana kenimina kattokengjokmo. Maina somai rikna nanga train-ade. Somai rikjaode srapjawa. Baita platform number-rang donga. Uko anga da·o mesokatgen platform number-rangko. An·ching roramode platform number badiagapaoni re·baenga. Badiagipa number-o badiagipao on·chongenga. Ia bisongni announcement-ko knasengna nanga. Bisong announce ka·gen. Indakgipa platform number-o indakgipaoni re·bagen. Indakgipa bajio, indakgipaoni indike dike re·angna am·engjok ine bisong uiatgen. Ia platform number-ona re·ange sengna nanggen. Da·o anga 1-oni a·bachenggipaoni matchotimin na·sona mesokatgenne ia platform number-rangko. Nenga. Ia biaprang an·senga. Ia biaprang bilongen an·senga. Jajongrangba nabaengjok. Robaba basakba ian railway station Kamakhya. Guwahati Kamakhya railway station ong·a. Ia nibo, an·ching India-ni flag-ko nikatengabamo. Bilongen kusi ong·a. Brango mangba Indian flag-ko nikjokode bilongen ka·donganiko man·a. Ian railway station, basakoba na·song bachinaparang re·na nanga ong·ode re·baebo. man·senga. Name niatna jokode. Ka·sin ia mesokatgen. Ian skanggipa platform number 1. Ian uni a·bachenggen ne, 1 uni an·ching nianggen. Baita platform number 4 ma baita baita nikenga ne anga platform number 4-an dongaba nikenga. Ia 2. Platform number 2 ia 2. Ia gita re·angemingna ua nok dakgipa donggon bapna nanggen. An·senga bilongen. An·ching da 2-china re·anganina. Ia 2. Ia platform number 3. অনুগ্রহ কৰি ফোন কৰিব। গাড়ীৰ সংখ্যা 15811 নম্বৰ প্লেটফৰ্মত আহি আছে। कृपया ध्यान दीजिए, धुबरी से आने वाली गुवाहाटी को जाने वाली गाड़ी संख्या 1 Ia ma salgipade re·angengjok. Mande gadapongchim ma salgipata. Ia niataibo. Re·angengjok mo. Ua, andakne. Ian Guwahati Kamakhya Railway Station. Platform number 4-ona dongane, 4-ona, platform number 4. Ia manderang. Gari sokaha. Kamakhya Railway Station-ona re·baaha, ia niatko. Nigemuna, gitrang gongja dakenga, maiba ong·engako. Machi jengamo kading singdan dakenga. Gisik gita maiba problem-rang sokbaatna asongchinga. Nigimin adita mesokatjok biaprangkode. Nina platform number 1-oni 4-ona donga. Jepakrangko mesokgipa apsan ong·a, gimikan uan apsan gita nikaigen. Unigimin gimikko mesokatna nangani dongjajok, maiko nigenmo. Unigimin da·alni kantikgipa vlog video-ko da·alni on·aigenok. Na·simang basakba rorambaode re·baibo. Dong Assam ani Kamakhya Railway Station-ona. Unigimin aditako mesokatjok. Roramari bilongen subita ong·a, mo. Train-on subita donga, indiba kosakna nanga. Kusiba ong·a, group re·angode, indiba flight gita re·angode, kosak gita, salgi gita re·angode, mamungkoba nikja. Aio alamala airport station-o kusi ong·gen, standard ong·gen. Uan flight-o gadoba bri dongjajok. Indiba train-ode nike ong·ja, salgittam walgittam re·ango mangba nangni on·tisa salha baria. Indiba kusi ong·a. Ripengrang baksa ian gipin bilongen kusi ong·a. Anga tangde bilongen namnikbata, roram songrinade. Train-on flight gitade ang kusi ong·ja, indiba sokringani giminsa. Uni gimin ripengrang, mesokatna mesokatjok. Uni gimin da·alni video-ko, da·alni kantikgipa vlog video-ko on·aigenok, anga tangde gisikrangba sing dake. Uni gimin na·simang sakanti nisoenggipa sakantikon,